Дыккаг сывӕллоны райгуырды фӕдыл фиддонтӕ фыст цӕудзысты афойнадыл ӕмӕ сӕхи гъдауӕй. Цӕгат Ирыстоны пенсион фонды хайад хъусын кӕны, 7 ноябрӕй йӕ тыхы кӕй бацыд федералон закъон мадӕлон капитал адарддӕр кӕныны фӕдыл. Сӕххӕст кӕнӕн ӕй уыдзӕн ӕнӕ сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бадӕтгӕйӕ, уый фӕдыл пенсион фондмӕ цӕуын нал хъӕудзӕн. Ӕрвылмӕйы фиддонтӕ райсын ӕмбӕлы уыцы ныййарджытӕн, 2018 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ дыккаг сывӕллон кӕмӕн райгуырд, уыдонӕн. Фиддонтӕ фыст цӕудзысты, цалынмӕ сывӕллоныл 3 азы нӕ сӕххӕст уа, уӕдмӕ. Уыимӕ алы бинойнаджы ӕфтиаг фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрцӕй дыууӕ хатты фылдӕр хъуамӕ ма уа. Цӕгат Ирыстоны 2020 азы алы хицӕн бинойнаджы ӕфтиаг у 30 866 сомы. Ӕфтиӕгты тыххӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕрмагонд уагдӕттӕм ӕрвыст ӕрцӕуынц фӕстаг 12 мӕйӕн. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрвылмӕйы фиддонты бӕрц ацы азы рауад 10 087 сомы.